Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer uɣmis-akini ara d-yawin ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, la JSK, d yiwen uɣmis ara d-yettuɣalen min dak, imi ara d-ilin isallen icudden ɣer leqdic n terbaɛt-akini iḥemmlen d luluf n leɛbad, d akin ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n ddunit merra. Aṭas i tt-ittabaɛen, u nwala aṭas i ɣ-d-yettceggiɛen, qqaren-aɣ-d ilaq ad d-nettawi isallen ɣef terbaɛt-akini, ɣef wayakini nfekker ad wen-id-nxeddem aɣmis min dak, izmer ḥal mkul ass, izmer ḥal mkul yumayen, mkul 3 ayyam ad d-nettuɣal ɣef wayen icudden ɣer leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK. Ɛla ḥsab lexbarat i d-itteffɣen sya u sya, aṭas n yismawen n ccarikat neɣ tkubbaniyin i tqerreb JSK akken ad tt-id-ɛiwen, u tella akka yiwet yugin, meɛna mazal ur d-iban ara mliḥ ar wanda ssawḍent temsal-akini, ala Cevital. Cevital nnan-d d yiwen wawal i d-wwin di internet s wudem unṣib di la page Facebook n JSK belli Cevital xlaṣ, akken qqaren, c'est officiel, c'est officiel, ad tili d sponsor n JSK. Meɛna mazal yettkemmil, tettkemmil lhedra akken ad d-ilint les conventions gar JSK, ladɣa d Ooredoo, Ooredoo, wid yesselḥayen tilifun akken teẓram, akken diɣen d kra n tkubbaniyin akka am Soummam, Ifri, Cosider, d tiyaḍ nniḍen. Ass-akini n wass n ssebt, yeffeɣ-d lexbar diɣenni belli tella yiwet ccarika meɛrufet, ccarika n Ṭṭelyan, lḥaqiqa isem n Ṭṭelyan, neɣ la marque Eni Rein n Ṭṭelyan, terra-d lwelha-ines ar JSK. D acu kan, takini ad teṭṭef yiwen usenfar icudden ɣer uznuzu n lqecc ara yesɛun la marque n JSK. Donc, ihi, akkagi, Eni Rein-akini ad d-tqerreb akka kra n wussan i k-nnan, yezmer ḥal ad d-yili ttifaq ɣef waya. Ayen nniḍen, aṭas n tkubbaniyin nniḍen i fi heddren, ladɣa deg winnat, di tɣamsa n waddal, la presse sportive, gar-asen llant tkubbaniyin Bimo, General Emballage, Amazon, Ardis, yewwi-d, yeffeɣ-d wawal belli wiyaḍ tikini zemrent ad d-ɛiwnent JSK mebla adrim, yuɛer ad telḥu terbaɛt, ladɣa akka am JSK. D ṣṣeḥ, ikeččem-d udrim diɣenni imi ara ḥeddren yimdanen timliliyin n JSK, meɛna ay ur d-ikeffi ara, imi ileɛɛaben ttwaxlaṣen mliḥ, diɣenni aṭas i yettabaɛen ayakini, nettmenni i JSK ad s-id-yekcem maximum n udrim, xas akken neẓra aṭas n wid i yemferrǧen i iḥemmlen JSK, bɣan ad d-ɛiwnen JSK, d acu kan ur ufan ara amek ara tt-id-ɛiwnen ar tura. Balak ar zdat ad d-yili ttawil anda zemren imferrǧen, zemren ad d-ɛiwnen JSK s les dons d wayen nniḍen, d ayen ara nwali ar zdat, melmi d imḍebbren n JSK ad ten-nesteqsi ɣef waya. Ihi d wakini i d aɣmis n wass-agi n JSK, min dak ad wen-id-awiɣ aɣmis kan akka axfifen i icudden ɣer la JSK. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i teswiɛin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.